Sudah ya? Nan mudo-mudo tangguang tadi yang di belakang. Oke. Yang di halaman depan sudah ya? Sudah bisa kita mulai barangkali ya. Bapak dan Ibu, Uda dan Uni, adik-adik dan anak-anak sekalian, mari kita mulai acara kita ini dengan bersama-sama mengucapkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Terimalah Bapak dan Ibu, Uda dan Uni, silek galombang tari pasambahan. Tanamlah siriah, tanamlah pinang, tanam karakok di halaman. Cabiaklah siriah, gatoklah pinang, guluanglah rokok paminan tangan. Di sore kali ini. Alhamdulillah. Karena udah pada selesai. Alhamdulillah. Karena udah selesai. Sesepuh kita tetap hadir, dan terakhir, Bunda Cinta di Terakhir untuk Ketua Gonjong Limo, Uda Hikmat. Terakhir untuk Uda Hikmat, silakan Adinda. Uda Hikmat. Satu lagi, Uda Hikmat. Ayo, Uda Hikmat. Uda Hikmat sabagai si tangga karajo nan bapokok pada hari ini. Alhamdulillah. Si jorong manggali lambah, babaju bilulu daun. Jikok tadorong kami manyambah, sakali gawa baribu